Assalamualaikum waalaikumna warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقال الله تعالى في كتابه الكريم، وهو أصدق القائلين: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. صدق الله العظيم. Al-Mukarramun, bapak-bapak, para tuan guru, para asatiz yang kami hormati, wabil khusus sahibul majlis, sahibul bait, Ketua Yayasan Sirajul Huda, ya niki, Nanda Ustaz Muhammad Jumaidi yang saya cintai, para tokoh agama, tokoh masyarakat yang kami hormati, segenap guru-guru madrasah yang kami hormati, santri dan santriwati yang kami cintai, jamaah laki, jamaah bini, hadirin hadirat rahimakumullah. Amin ya rabbal. Langsung jamaah senamian mau istirahat. Tejojok temik langsung niki. Sendeqman tiang aturang tausiah pengajian kelemaq jelo niki, lamun tiang ndeq sisip matur, mangkin niki tanggal 1 Jumadil Akhir. Suahan niki terus Rajab. Wah saq Rajab, wah saq Sya'ban. Alhamdulillah. Mudah-mudahan tiang pelungguh panjang umur, jangke tebedait kance bulan suci Ramadan. Amin ya rabbal. Syukur tiang pelungguh mangkin bau tepedait malik. Sesampun satu bulan tiang ngiring berpisah bekelintang. Dalam rangka tiang ngiring tunaiang kewajiban tiang pelungguh selaku hamba Allah, setara ngisi Neneq di atas dunie niki ndeq naraq lain hikmah adalah untuk tiang pelungguh senamian sareng sami beribadah. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun," manik Allah Ta'ala. Ndeq kuah piaq manusie dait jin kecuali untuk menyembah. Masalah berusahe, masalah mangan, nginem, tindoq, niki jaq nomor 150, jamaah. Paling julu jaq kewajiban tiang pelungguh tepiaq siq Neneq jaq jari beribadah. Alhamdulillah. Dendeq saq Tetame dalem kelompok dengan saq merugi. Eraq leq dalem nerake jamaah senamian bekuih karoh isi nerake. Rabbana akhrijna. Neneq kaji, subulang gamaq kaji uleq dalem nerake. Kunna na'malu shalihan. Yaq kaji beramal saleh. Yaq kaji ngaji, yaq kaji sembahyang, puase, yaq kaji pacu, yaq kaji taat. Kunna na'mal ghairal ladzi na'malu. Yaq kaji gaweq doang mbe, sendeq uwah kaji gaweq laeq, yaq kaji gaweq doang. Laguq piran taoq beruni? Wan saq tame leq dalem sesel mudi tanpa edah, sue belus becingcingan. Munin dengan bali. Lamun tuah nyesel eraq ndeq bedoe kene, jamaah, wasaq-basaq poq tengekes. Yaq de nyebrang, yaq de liwat, leq kokoh, leq eat, jamaah, muq tengekes. Parap saq basaq, laguq wasaq-basaq juluq poq tengekes. Mangkin mudah-mudahan sendeqman araq Zohor niki jaq ndeqman ujan juluq nggih. Laguq anden ujan beleq, pendaq laloq pelinggih jamaah bini nganti haro tiang bejulu be tiang jaq Tuan Guru, inaq basaq side bares. Haro tiang lampaq bae. Lampaq bis basaq, kerudung kereng bis basaq, tutuq bau daun putih siq beroyong. Araq kene? Araq kene tiang pelungguh maraq niki jaq nggih. Napi entan tejawab siq Allah Subhanahu wa Ta'ala? Awalam nu'ammirkum. Ape ndeq kuah beng ye umur belo laeq? Araq dedare saq hadir ni? Alhamdulillah. Araq bebalu? Lamun dedare jaq ndeq rame laloq, lamun bebalu jaq rame gati, berarti ye lueq gati bebalu. Saq ndeq bedoe semame kanan, kan? Ie aran bebalu no. Ape ndeq kuah beng ye umur belo laeq? Araq saq tebeng 60 taun, araq saq tebeng jangke 70 taun, malahan sampe 90, iniq 100. Ma yatadzakkaru fihi man tadzakkara, manik Allah Ta'ala. Kesempatan tiaq pade berpikir. Napi yaq tedait leman? Ape yaq tame nerake atau yaq tame surge? Araq ke wah sangun tetewendeq. Araq sangun jamaah bini wah? Cukup wah? Pire wah persiepan? Sempatan saq pade berpikir leq sai? Man tadzakkara, leq dengan saq mele mikir. Wahan seno, wa ja'akumun nadzir. Muq wan taq tedatengang leq kamu pade peringetan. Tukang peringet sai? Pertame Rasulullah. Ndeq tebedait kance Rasulullah, tuan guru, tuan guru, ustad, ustad. Maraq basen ustad saq baruq niki tangge, mangkin niki silih berganti tuan guru bilang jelo Selase, alhamdulillah. Laguq basen baruq, sulit tenendait maraq tiang. Saq maraq toaq tiang ye kene. Lantaran saq bajang-bajang doang mangkin niki tangge. Ye tukang peringet. Terus jari peringet tiang pelungguh mate bilang jelo. Limin galeng mulai berangkat betukaq betalet, wah asar mulai tangiring betukaq betalet. Peringetan. Malahan di dalem diri tiang pelungguh senamian doang, lueq peringetan-peringetan saq araq ite. Araq rambok saq hadir ni? Araq rambok? Harus sang bulu pandan. Peringetan niki jamaah, mun kanti mulai puteq bulun, peringetan jaq nggae dateng akhirat. Kembeq lantaran di akhirat rate-rate penghuni sorga pakaian putih. Ndaraq dengan bepakaian bireng, beaq, puteq, selapuq rate jamaah senamian. Ke atas, ke ganggas, lamun mame maraq Nabi Adam, maraq lamun nine maraq Siti Hawa, 30 meter ke atas. Ni saq pacet-kocet ni, ente perantas leman tenyak. Muq pakaian serba putih. Nah, sangkaq lamun kanti rambok peringetan, akhirat jaq nggae dateng. Ndeq ketukulan siq dunie doang. Alias jaq tegae mate. Piran bulan saq julu tiang hadir, jelo Selase, mangkin hadir tiang. Linggih hadir jamaah. Mbe toaqan tebulan saq nane di saq piran? Hah? Berarti mate sere rapet doang begitu. Peringetan. Ie ampun ndeq tekanggo basen ulama tanggih. Sebahagian mengatakan semir bulu senu ndeq tekanggo. Wa haramu hidhaba sya'rin bisawat li rajulin wa imra'atin la lil jihad. Basen ulama Zubat. Wa haramu hidhaba sya'rin bisawat, haram dengan semir bulu siq saq bireng. Mun saq beaq berembe silaq. Beaq siq pade besemir jaman. Ade baru bake due. Li rajulin, sai haram semir bulu siq saq bireng leq dengan mame. Dengan nine berembe, wa mro'atin, dengan nine. La lil jihad, lamun lalo lakar perang lawan dengan kapir jaq jamaah, ndeq teteharamang. Kembeq? Adeq saq ndeq teremehang. Dia masih sehat-sehat, bulu masih bireng-bireng, takut. Laguq lamun terambok-rambok, adeq dia jaq tetiup-tiup ibarat rebaq. Kedue, peringetan di ite saru penyerioq. Lelah tepedasang jamaah. Bajaq teke mukaeh selung papuq. Terus kurang pendengah. Tiang bae niki jamaah wah taq mulai tiang kadu alat bantu niki. Kurang perengah jamaah. Dengan kene maling kadang-kadang paran kene malik. Anu araq. Tedodok siq senine jamaah, dia kurang perengah. Eh, kakak, kakak. Maling, maling. Ah, ndeq kekawe malik kuning. Kurang perengah. Akhirat wah rapet jamaah. Wah seno gigin tebepamitan dan sekeq. Lamun tinggal dunie bini tu jamaah. Nah, niki peringetan doang tipaq tiang pelungguh. Terus pelupaq. Araq kira lupaq jamaah bini? Araq kira lupaq. Colok tegem lelah nisu ya, tao. Anu aran ketetu endah niki jamaah. Nah, niki jamaah peringetan ite. Di samping niki ecok jengkun. Lamun tetures ngatret tejuluq jamaah mpun tao tures. Peringetan. Jangkai dateng. Napi aran? Jangkai dateng saq aran akhirat, nggih. Amuq, alhamdulillah, tiang pelungguh sadar, nggih. Ndeq saq geden lalo, tapi geden-geden abot, beduq. Tican tegeger girang beribadah. Alhamdulillah. Aduh, laguq tiang jaq Tuan Guru kembeq. Kembeq mutang saq abot lalo. Ande tiang ndeq tetenaq, ayo deh. Nembe lelah tiang tetenaq mutang. Demenan tiang nyisik-nyisik ibadah uni. Waraq oat jamaah pun saq ndeq girang abot. Mele ndeq taturin. Banyak berzikrullah. Mun telueq entan tegirang berzikrullah jamaah senamian, geger girang te beribadah. Insya Allah. Amin. Basen ulama, araq lime keutamaan dengan girang berzikrullah. Mbe ye? Pertame, anna fihi ridallah. Lamun tican jamaah girang berzikir, ride Neneq yaq tebeng siq Neneq. Nani ye saq sekat laloq serte ye saq tetep laloq tetunas. Demin salam ojok kanan, napi do'en dengan? Assalamualaikum warahmatullah. Allahumma, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Eh, Neneq kaji, kaji tunas riden Pelungguh. Dait kaji tunas adeq kaji saq tican gamaq surge. Demin tesalam ojok kiri, "Assalamualaikum warahmatullah." Allahumma inna. Wah, ye tu tetunas redo ojok kiri. "Wa na'udzubika min sakhatika wan nar." Kaji berlindung, ya Allah, de kaji jauqang gamaq kaji min sakhatika, oleq tedukan siq Pelungguh. Temurkain, temenggahin, tesiliq isiq Pelungguh. Wan nar, dait kaji berlindung jauq-jauq gamaq oleq saq teparan aran neraka. Doa orang munajat, "Ilahi anta maksudi." Eh, Neneq kaji, de kaji doang tujuan kaji. Sembahyang tujuan karena, ngaji karena, napi-napi tiang ngiring tujuan karena Allah. Wa ridhaka matlubi, dait reden Pelungguh saq kaji boyaq laloq. Napi kenen teredaq jamaah tekanggoq entan teh. Ane mun tekanggoq entan teh jaq selamet wah jamaah bini. Ngajine jamaah tekanggoq wah entan siq Allah Taala. Yarfa'illahu allazina amanu, tangkat derajat jamaah senamian leq dengan saq beriman ketimbang dengan saq ndeq beriman. Walladzina utul ilma, dait dengan saq tican ilmu, darajat, tebanding siq dengan saq ndeq bedoe ilmu atas pangkat. Pire huruf ilmu? Ain, lam, mim. Apa kepanjangan? Ain kepanjangan illiyin, atas, tinggi. Oleq dunie jangke dateng akhirat. Mbe bawaqan tontokon melinggih Tuan Guru dait jamaah? Kan? Nah, anden tiang nu taoq-taoq leq to, mepelinggih leq te, hadirin senamian jamaah. Oh, Tuan Guru jaq kadang-kadang di pengajian jamaah panggung atas. Muq tekelahang hambal, minuman mana suka, teh, kopi, susu. Oh, jamaah tanggih. Muq ite jaq mben belong telelah, nongaq unin te doang. Apa tanuang siq teberapah mauq jaraq pelengan bate siq tesulen tongket jamaah. Di dunie doang niki jamaah. Lamun Tuan Guru rauh jaq, silaq tangiring membaca selawat. Pelinggih wah tebacang selawat one. Kaya. Laguq saq paling siq tiang periakang jaq beban. Kembeq. Telu jamaah lamun tetegen poqn tesiruk jari ibadah. Pertame, Hajar Aswad. Siduk Hajar Aswad sunat mauq pahale. Sengaq Rasulullah mun siruk Hajar Aswad. Kedue, mun tuah selese bace Quran, miq siruk kemaraq niki. Pahale. Ketelu, dengan mame saq bedoe sebiniqan dimin tegen seninan muq siruk, pahale. Kaya bebalu. Sai bae siruk. Tetu niki jamaah. La yaruddul qadar illa du'a wa la yazidu fil umri illa bir. Ndaraq saq mampu jamaah merobah takdir ketentuan Allah kecuali doa. Wa la yazidu fil umri illa bir. Ndeq naraq saq mampu jamaah senamian tanggih romboq umur manusie kecuali pegawean bagus. Sangkaq niki doang jamaah, entan saq ngaji niki ye langan romboq umur. Amin. Dengan saq siruk seninen, pegawean bagus, saq panjang umur. Siruk seninen dengan tepekonteq umur. Pertame, yaq temauq ride Neneq jamaah, lamun tiniq girang berzikrullah. Kedue, basen ulama, "Anna fihi hirzan minasy syaitan idza kana dzakirallah." Yaq tepelihara, tejaga siq Neneq oleq godaan setan, saq kenyeke lamun kenyeke berzikrullah. Kembeq lantaran setan jamaah senamian, lamun kanti berzikrullah, ucapan lebih-lebih la ilaha illallah, maraq idap pelor, idap disin takutang ya jamaah. Ye paling mun takutang. Alaikum bila ilaha illallah wal istighfar, manik Nabi. Adeqm pade girang gamaq ucap la ilaha illallah, dait girang-girang bace astagfirullah. Fa aksiru alaihima, manik Nabi, muq lueq-lueq. Ndeq nyaq nyalah-nyalah, lueq-lueq. Tante istighfar. Lueq-lueq tante berizikillah. Kembeq? Fa inna iblis alaihi laknat, manik Nabi, lantaran iblis saq wah terkutuk, terajam siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, qala, berunin. Ahlaktun nas bila ilaha illallah, ahlaktun nas bizunubi wal ma'asi. Lamun manusie, ite tetep tebermusuhan kance setan, jemaah. Inna syaitan lakum aduwwu, setan seno leq tiang pelungguh senamian musuh. Fattakhidhuhu aduwwa, muq piaq jari musuh. Dendeq piaq jari sahabat. Lamun musuh tepiaq jari sahabat, nyalaq tuah jamaah, ndeq mungkin bekeq tiang pelungguh ojok saq solah. Nah, unin setan iblis, hancurlah, runtuhlah manusia bidzunubi wal ma'asi, lamun ganti bau gaweq dose, gaweq maksiat, jaq menang iblis setan, jamaah. Wa ahlakuni bila ilaha illallah wal istighfar. Nah, laguq aku jaq runtuhlah, hancurlah saya, kalahlah aku. Bila ilaha illallah wal istighfar, lamun kanti manusie girang sebut, girang berzikrullah, la ilaha illallah, astagfirullahal. Nah, sangkaq lamun tekenyeke zikir, jamaah, ndaraq langan teme setan. Sangkaq lamun temampu dendeq engkah zikir, ndaraq langan dateng setan jangke temate. Ketelu, annahu yazidu fil hirsi ala ta'at. Lamun kanti girang berzikrullah, iniq teberomboq geger girang tiang pelungguh beribadah. Nah, niki sangkaq jari oat. Wah niki saq keempat, basen ulama, anna fihi riqqatal qalbi. Lamun girang berzikrullah, aten telemah lembut, ndeq keras kasar. Napi keneng keras kasar? Apa keneng keras lamun bahasa Indonesia? Tegeh, jaren tite. Berarti lamun teperinget, lamun tenaq ibadah becat, murah, jamaah tenggih, lamun ganti aten dengan lemah, luluh, lunak. Laguq mun ganti keras ya jamaah, aro-aro bae. Kamu betul, saq rajin lalo. Malik tetenaq lemaq, kakaq kan ndeq kanggo, rumudiq bae uni. Tegeng aten araq nu jamaah tenggih. Baran tegeng dait embuk. Ate. Oh, laeq saq tiang kanak-kanak lamun saq piaq-piaq kendole. Nane jaq temauq bae bekendole endah. Tu saq jujuq menu. Embuk maraq, tegeng maraq batu, embuk maraq sudaq, enjo, enjo le balik kado kendole. Uni tangi. Masih tangi inget saq tiang kanak, aran wah tiang kanak laeq. Lemah lembut lunak. Eh, Amaq. Lalang ditamaq sai. Aku kene ari. Aro biase lamun manuk mbe saq nengketok keno, ye lalo uni tang. Sai saq kene menu ye, uleq sungguh. Eh, begeju kali, nah, ni to tak sabil ya. Istilah perang sabil ya jamaah, lamun telawan dengan kafir perang bela agama. Ni jaq semeton kance besiaq, yang pesiaq. Nah, yang terakhir, jamaah senamian, wa an yamna'ahu minal ma'asi. Mun tiniq girang berzikrullah, ndeq saq bebani-banian laloq gaweq salaq. Takut tiang pelungguh. Liwat langan pelepen dengan, kegero, aran belong, muq tegitaq antap, odaq-odaq jamaah tanggih, beruq taq, oh, ndeq tebani anuq dengan. Pengaruh daripada zikrullah. Insya Ampure juluq sang bace niki juluq sekediq. Lamun masih araq waktu, antang saq selesai jawab usul niki jamaah, tiang lanjutang, ya. Laguq niki wantaq jam 12 kurang sekediq. Ada seorang perempuan hamil. Betian kenen hamil. Melahirkan, hamil lagi sampai 4 tahun tidak dapat puasa. Tidak dapat puasa Ramadan. Apakah wajib dia qadha puasa atau di samping bayah puasa, di samping kadaq puasa, wajib kena bayar fidyah? Dengan saq betian, kanggo nendeq puase laguq wajib kadaq. Nandeq puase niki kadang-kadang mengkhawatirkan dirinya sendiri yang hamil, kadang-kadang mengkhawatirkan anak yang ada di dalam kandungan. Atau dengan saq menyusu. Aran kanak ndeq betelah-telah jamaah. Ngedot, ngedot lonto. Dengan saq kenyeke menyusu kanggo nendah di bulan Ramadan ndeq puase laguq wajib pengqadha. Wajib pengqadha. Nah, lamun dengan saq hamil niki atau dengan saq menyusu niki, lamun khawatirang diriq nyaq mudarat, atau aku endah mudarat mbeng kanak seni, lamun keq tetep puase jaq berembe nasib lemaq dimin aran sugun. Pertame, nie khawatirang diriq. Atau kanak seni jaq ndeq nyaq kembe-kembe laguq aku saq tetep laloq tesusuin, mudarat irap kene. Wah, daraq balung kelekah ti manuk. Kanggo nendeq puase, dait ndeq wajib fidyah. Lamun khawatirang diriq pertame, atau milun khawatirang anak nendah. Pedas? Pedas, pedas jamaah bini side saq menyusu. Laguq niki mun penyusu anak. Dendeq khawatir karena penyusu semame, ndeq. Nah, laguq araq dengan aku jaq ndeq keq kembe-kembe. Laguq nane lamun keaq puase, aiq susun kekurang, kanak seni saq nyalaq jari. Sai mun khawatirang, khawatirang anak, ndeq khawatirang diriq. Kanggo ndeq puase, kanggo laguq lemaq wajib engkadaq dait fidyah. Pedas? Wajib engkadaq dait, nah, laguq berembe mangkin niki? Ande dengan ndeq puase jangke 4 taun. Nah, ape wajib pidyah atau ndeq? Wajib pidyah, jamaah. Dakaq saq tewajibang kadaq, muq ndeq pidyah, piran khawatirang diriq muq wajib kadaq. Ndeq wajib pidyah. Laguq lamun areq jangke 4 taun jaq, jamaah, tanggih. Dimin setaun, wajib kadaq tambah pidyah. 2 taun muq nareq, wajib kadaq pidyah due. 3 taun, wajib kadaq anden lime jelo, wajib kadaq saq lime, dait lamun nareq jangke 4 taun, 1 mud, 1 mud, 1 mud, 1 mud. Di samping kadaq wajib paden romboq endah isiq pidyah sejelo semud. Sampe aran semud, jamaah, 1 bagi 4, no aran semud. Pedas. Maratan pelungguh saq men so, jamaah. Pelinggih niki saq men. Tiang jaq wah taq tame 64 taun umur tiang taun niki, jamaah. Laguq ndeq tame wah tedait sekali-kali. Pade dengan nine saq men. Nah, mangkin men wajib engkadaq lemaq. Ndeq wajib puase, laguq wajib engkadaq. Laguq mun areq jangke 2-3 taun, wajib engkadaq setaun ndeq ngenyat, di samping kadaq romboq isiq beras semud. 10 jelo berarti 10 mud. 2 taun ndeq ngenyat, 10 jelo, 20 mud. Pedas? Nah, niki entan atur di pelungguh jamaah. Nomor 2, araq dengan berutang, tapi utangnya ditambah terus setiap bulan. Misal hutang 100.000, kalau telat bayar sama dengan bertambah 1.000. Ndeq menganak aran saq meniki, jamaah? Ndeq. Bebai. Ya aran bebai aran niki, jamaah. Riba. Dirhamun minar riba kazina bi ummihi fil Masjidil Haram, manik Nabi. Araq setalen. Setalen. Wikan aran setalen? Lamun tiang pelungguh, basen tiang pelungguh teh, kepeng teh jamaah, lamun serupiah bagi empat, nu aran setalen. Lamun serupiah bagi dua, ya aran? Nih, sading sih, masih diinget? Suku. Pira? Suku aran anu. Araq pira talin perau, araq empat bilang bucu. Araq pira ajin balu, empat je suku. Bea. Balu je serupiah. Laeq to beraji menu. Men mangkin jaq apa ni kanak bajang? Udah darem mauq tengendeng, mun bebalu jari. Aduh. Takut sangkaq jari bebalu jamaah bini. Ni ndeq bau ketengguangan sekediq caq ceang, dua ceang, telu ceang. Pokok de seang kenane ke baraq. Ndeqman tutuq endah kamu, kamu merariq ke jadi lain. No, ke baraq. Haram hukum setalen doang jamaah nilai kepeng tedahar tekaken. Laguq terdiri oleh barang riba maraq tadah niki, lamun ndeq bau siq bayah petaeq, ndeq bau siq bayah, akhir mate nganak jamaah kepeng ni. Ndeq bau siq bayah, mate nganak jari lagi. Setalen goyo kali 1.000, goyo kali naq ratusan ribu jamaah. Setalen berembe kebeleq dose. Kazina bi ummihi fil Masjidil Haram. Pade beleq dose ndait berzine kance inaq mesaq. Mbe taoq gaweq? To leq Masjidil Haram. Na'udzubillahi min. Taoq saq paling mulie gaweq, berembe kebeleq dose. Sengaq ndeq terekeng pahale doang beribadah jamaah di tanah suci Mekah. La tusyaddur rihal illa ila salasati masajid, manik Nabi. Ndeq tepaksa tiang pelungguh bekelampan. Ndeq girang paksa diriq bekelampan illa ila salasati masajid, kecuali ojok telu masjid. Lamun ojok telu masjid niki jaq bila perlu anden taq mesakit, mesakit. Bila perlu anden tiaq sandaq ke puri sekeq juluq, siq tecukupang misal tambang tanden taq lalo jok telu niki jamaah. Pesakit diriq wajib naq tegenti siq Neneq. Mbe ye? Pertame, Masjidil Haram. Kembeq? Lantaran lamun dengan musapir ojok Masjidil Haram jamaah, pahale nilai beleq lalo. Lantaran lamun sembahyang sekali leq Masjidil Haram, pade kene dait dengan sembahyang 100.000 kali leq taoq saq lain. Melet te jamaah jok Mekah. Melet te onte. Araq kata. Semen desa melet lah. Oh, melet besilaq jamaah. Kembeq? Lantaran eraq diminta bagi suratan amal catetan. Araq dengan saq nulakang, "Ndeq nie rapot tiang niki kembeq?" Ndeq kamu aran Fatimah? Nggih. Tetu jelo Selase tu tiang ngaji niki araq tetu tang ni laguq ni, haji ndeq pahalen haji. Ndeq tiang uwah haji, ndeq uwah haji lain. Ndeq tiang uwah. Sekali-kali ndeq tiang uwah. Ndeq uwah melet, ai melet tiang jaq maraq bebek koros. Nah, sangkaq ie pahale melet ie tecatet. No, sangkaq iu sementara saq berangkat jamaah melet. Baik, nggih. Ie laguq Tuan Guru juluan tejauq jok Serumbung. Dengan tatong jok to leq loang baloq. Ite jaq nu leq tatong leq Serumbung jamaah tanggih. Yuli mun tuah melet, capok temate, mate-mate melet. Jamaah tanggih. Wa Masjidil Aqsa, wa Masjidil Haram, wa Masjidi hadza, manik Nabi, dait kedue jok masjid keseni. Napi tekene Masjid Madinah, Masjidun Nabawi. Kembeq? Lantaran lamun sembahyang leq Masjidin Nabawi sekali, pade kene ndit 1.000 kali leq masjid saq lain-lain. Wa Masjidil Aqsa, manik Nabi, nomor telu Masjidil Aqsa, Palestina. Kembeq? Lantaran lamun ibadah to, lamun sembahyang to sekali, 500 kali leq taoq saq lain. Nah, laguq leq taoq-taoq saq lain jaq pade nilai jamaah tanggih. Ya, mpok lamun bau tepesakit diri, jaq silaq mejakit, bila perlu ya tepesakit diri. Nah, laguq lamun tegaweq salaq berembe, lain nilainya berlipat ganda malik tanggih. Nanti di Masjidil Haram maraq tadah niki, ie tao berzina. Terus kance sai? Inaq mesaq jamaah. Nauzubillahi min. Nah, sangkaq dendeq girang menganak menu. Jamaah laki, mun berutangan dendeq girang menganak. Silaq ine kanak, bait penganak, lamun kepeng jaq dendeq, lanjut. Mudah-mudahan adeq ente jauh-jauh antan-antan saq maraq niki jamaah. Berkah ndeq araq. Timaq te bedoe kepeng sekian juta, sekian juta, berkah ndeq araq. Napi kene berkah? Ndeq niniq tekadu ojok anuq solah. Hasil tiang pelungguh ndeq niniq tekadu ojok solah, demenan tekadu soq saq lenge doang. Ni ye kene doe bende, doe karaq saq ndeq. Ya, ampoq bemanik Rasulullah di dalam hadis, "Saya'ti zamanun," yang dateng eraq sekeq mase. Apakah wah dateng mase seno mangkin taoq ndeq? Coba indengang diriq. Nah, mase seno, "Yafirruna minal ulama wal fuqaha," umat seno ndeq demen girang bareng kance tuan guru. Artin jamaah ndeq care girang. Tuan guru, tuan guru ndeq demen bareng kance tuan guru. Wal fuqaha, dait ndeq demen bareng kance dengan-dengan pekih. Ndeq demen tiraq bicara masalah entan te wudu, entan te istinja. Nah, lamun tijaq bicara, napi aran tiraq bicara neneq-neneq doang, ya. Ye wah ntan demen jamaah. Padahal bebiso ndeqman tao. Araq gitaq tiang jamaah. Mame meneq nganjeng. Araq? Terang wah tanggaq dengan niki jamaah, kok kene araq. Wan saq meneq nganjeng dong mule tedemakang yaiq menuntan, moq. Goyon. Mik kene kenen tiang. Begoa paran saq menu ni. Pira dah ini suci jamaah? Nine, maaf, pekih ni. Lantaran lamun ndeqman sah tante ibadah jamaah dah nggih. Dose. Mun ah dose kacamata, kacamata hati niki jamaah kotor. Sekali gawe dose kotor. Aran beduin kacamata hati niki. Niki jaq kacamata-mata aran niki bekace. Nah, niki doang jamaah lamun kotor tegitaq batur. Menu endah leq aten tiang pelungguh. Nah, niki yang merobos mata hati niki bau nteleq saq ndeq bau tegitaq siq beten otak. Misal, laguq misal doang niki. Araq jamaah meleq durian? Ndaraq. Oh, araq. Keparap saq teparan ndeq araq. Araq jamaah oleq petoaq? Hah? Terang saq lingsir-lingsir niki aran petoaq oleq. Bau side serioqang ruen teken balen side oleq te? Mun maten jaq ndeq gitaq, laguq lamun maten ate jaq no. Pedas ruen taoq saq. Sulen ebong, pedas ruen oleq te, jamaah tanggih. Anden saq wah ojok Mekah, pedas ruen lawang Masjidil Haram. Tetu taoq ndeq? Napi gitaq niki? Maten ate. Nah, mangkin yang mau nerobos memandang Allah adalah mata hati. Laguq lamun kotor maten aten tiang pelungguh, piran yaq bau memandang Allah. Nah, ini pembicaraan di dalam ilmu tasawuf niki jamaah. Nah, mangkin yaq tebetasawuf doang jamaah laguq niki. Syariat niki jamaah masih ndeqman lendek, ndeq harus lalo. Maraq tu dasar baru, dan bebisoq doang ndeqman ie. Nine maaf, mbe entan wajib bebisoq dengan nine. Ndeq wah tebicara, jarang dengan bicara masalah niki jamaah. Laguq maaf, ande dengan aturin pelungguh niki wajib. Lamun tokon kadaq hajat dengan nine, berembe entan tokon kadaq hajat saq sunat, adeq tepenganjeng naen te saq kanan. Pedas? Ni nae kiri ye siq tetulet. Niki adeq saq becat sugul kotoran. Nah, nae kanan niki tepenganjeng. Maaf. No, tandanya. Nah, maaf. Sekali-sekali maaf. Mun ndeq setuju jemaat di giliran tiang ndeq dateng. Dengan nine jamaah lamun kadaq hajat, ande naraq dengan tokon oleq julun, mbe entan pengitan. Ye entan tesampre. Ni jarang kopok-kopok. Ni pekih jamaah laguq ndeqman sah entan tiang pelungguh istinja, ndeqman sah entan bebisoq, ndeq sah wudu, ndeq sah solat. Mun ndeq sah solat berarti dose kanyaq tegawe. Yafirruna minal ulama wal fuqaha, menghindar daripada ulama-ulama. Ndeq mele rapet di ulama-ulama. Wal fuqaha, orang-orang yang cendekiawan, orang-orang yang pandai. Pekih artinya pinter, fuqaha artinya orang-orang pinter. Berarti lamun dengan ndeq mele bepekih, jahil. Bodoh jamaah senamian, nggih. Ndeq tao entan maraq niki. Nah, ye lueq mangkin niki ndeq tao alim jamaah laguq pengajian jaq, masyaallah, ketinggi. Yang dateng eraq sekeq mase manik Nabi. Nah, lamun dateng mase seno, fayabtaliyahumullahu bisalasi baliyat. Telu bahle yaq teturunang siq Neneq. Mbe ye saq telu? Pertame, yarfa'ullahu ta'ala al-barakat min kasabihim. Usaha apapun namanya, jamaah, napi pun langan temete, yaq tecabut berkah. Bertani, pertanian, hasil pertanian tecabut berkah siq Neneq. Napi kenen berkah jamaah, ndeq niniq teke dojok bagus, demen teke jok lengeq. Lamun tenaq nyugun jok madrasah jaq ka sekat mele. Padahal araq 2000. Ane, lamun naq tetenaq sewe kecimol jaq, pire siq mele? Due setenge, amaq kacang aran, payuang. Kacang. Kawan silaq. Ndeq ne mauq misal kecimol niki, lebih-lebih mangkin ndeqman araq izin kecimol, mudah-mudahan ndeq araq izin jangke seterusne. Anu separo jamaah, masyaallah. Ande-ande entan ndeqman sembahyang asar, tulus-tulus ndeq mauq sembahyang asar. Sok ngecok leq rurung sekilo lain montor saq macet. Yaq tentu jamaah ndeq tetao, yaq temundur, wah, taq ndeq tao, apalagi julu. Aot, pas sembahyang tisi ngecok doang. Laguq silaq ngebus. Bapak ndeq naraq kecimol, ape araq? Gendang beleq no doang, payuang boyaq. Padahal tiang jaq tang tesumbang bae jamaah, dan nggih, ande dangaq nyongkol jok paoq dandaq. Ande. Pon araq sumbang tiang isiq gendang beleq no jamaah, kedodak no jan, maaf ndeq. Tok kembeq Tuan Guru. Lamun tindeng anu ie nyumpak kanyan. Sai mun sumpaq, epin bale. Laguq dakat sumpaq muq timpan mangan bekaken. Kedue, wah tiang tami endah siq gong. Wah tiang bedoe. Menghadiri resepsi pernikahan. Nah, terus coba petelah julu, gong-gongne julu, Bapak Tuan Guru akan membaca doa. Nah, sepi. Tiang mulai bae. Allahumma allif baina qulubihima kama allafta baina Adam wa Hawa. Ya Allah, dekaji ican gamaq adeqn patuh penganten mame, penganten nine. Adeqn seling kangen gamaq maraq ntan saq seling kangen Nabi Adam kance Siti Hawa. Bung. Ndoq julu. Segerah teaq tamin siq gong unin angen. Aro laguq tiang bau-bau angen tiang. Sang ie geriq pemadong, segerah nyan. Sang ndeqne sengaje, sang ie geriq pemadong kebetulan unin angen tiang. Malik tiang lanjutang. Allahumma ya Allah, allif baina qulubihima kama allafta baina Yusuf wa Zulaiha. Ya Allah, dekaji ican gamaq adeqn patuh penganten nine mame. Adeqn seling kangen gamaq maraq ntan saq seling kangen Nabi Yusuf dait Siti Zulaiha. Bo. Aneh laguq. Lamun model-model saq maraq niki jaq jamaah, bis hasil bangket saq ino kawen bis juan isiq mbe ya maraq niki jamaah. Demenan tekadu gawe maksiat, ndeq demen tekadu gawe bagus. Niki harte bende usahe saq ndeq barokah. Lalo tebekuli, periak tiang teleq. Kurus gero leq tengaq bangket, memburuh jamaah senamian. Siq lelah melembah, makaq-makaq mokoh leq kenekok, ndontoq mokoh sekediq. Ane iku piaran. Hah? Wah, pokok di atas ya, kah? Due kali sebulan tegaji siq bos. Nah, mangkin jelo niki taoqn terimaq gaji. Ah, laun bian jaq lalo wah terus. Boyaq balen cewek, colok sekeq. Ajin pire? 20.000. Niki angsun, Pak. Kalau 80.000 buat saya ndak ada artinya. Ambil dan arah kesombong. Kenekok doang tuh mongkos sekediq siq lelah. Ane munariq nendeng, tunas kakaq siq tiang yaq bae SPP ndaraq. Kepeng-kepeng lonto ni. Namun tendengin siq ariq kepeng sinaq bayah SPP. Goyokan nyaq mele beramal-ramal maraq tan tiang pelungguh maraq niki menendelo naq 1.000. Oh, silaq. Ndeq niniq tekadu gawe solah. Demenan tekadu gawe lengeq, berarti sudah dicabut barokahnya. Kedue, yusallitu alaihimullahu sultanan zaliman. Yaq tekoloqang, yaq tepiaqang pemimpin-pemimpin saq zalim. Kadus tesolah kepale dese deku. Kepale dese tebagus, camat ore. Camat tesolah, bupati deku. Mule ande maraq niki ntan jamaah tiang nggih. Nah, berarti ndeq salahang pemerintah, ndeq salahang pemimpin jamaah tiang. Ande zalim, ande salahang diriq kite. Kembeq tican salah pilih dah. Paran kejaq menu salah gati. Tican tesalah pilih jamaah. Karena napi? Hukuman bagi orang yang ndeq-ndeq mele girang. Iya laguq kan tiang girang tiang ngaji. Berembe? Satu makan nangka. Mun saq satu makan getah semua kena nangka ya betul. Milu tekelacut jamaah. Iya pun bemanik Allah Taala dalam Quran. Peringet tiang pelungguh. Ittaqu fitnatan, takut gamaq gaweq salaq. La tusibanna allazina zalamu minkum khassah, sengaq neneq lamun sili ndeq care sili leq dengan saq begawean doang, laguq maraq to tiang saq baruq satu makan nangka, semua kena. Jaq tekoloqang pemimpin saq ndeq kuru jamaah, lamun kenti ndeq girang ngaji. Ite salahang diri. Nah, nomor telu yang paling berbahaya, yang sangat dikhawatirkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa yakhrujuna minad dunya bi ghairi iman, naudzubillahi min dzalik. Yaq mbilin dunie, yaq ninggal dunie mate kapir. Naudzubillahi min. Lamun bekelin awak manusie kance roh, manik Nabi, saya tidak memperhatikan. Ndeq kuah piaq, jamaah, jadi, ndeq kuah piaq jadi masalah, manik Rasulullah. Biasa. Ndaraq dengan naq kekel, jamaah, selapuq tiang mate doang, yaq bekelin doang, roh tiang pelungguh kance awak. Ndeq kuah piaq jari masalah. Nah, laguq berat irap, jamaah. Manik Rasulullah, sungguh saya khawatirkan lamun kanti bekelin iman manusie oleq aten manusie jaq sanget gati siq khawatir, manik Nabi. Kembeq? Lantaran ndaraq baung kerise, jamaah, sok tekati meninggal dunia suul. No, ya, saq nunas, jamaah, mudah-mudahan saq mate husnul, mentah husnul khotimah jaq selamat wah, insyaallah. Sengaq lamun te bedoe perlu te sesuaiang, jamaah. Ning ngendeng diq neneq adeq saq taek leq langit, keletek diq bedoe. Napi kenen tiang? Maling saq matene. Mudah-mudahan meninggal dunia bi ghairi hisab. Paran odaq-odaq aran bi ghairi hisab, jamaah, tangguh. Ya, paling tidak, dateng nunas, jamaah, mudah-mudahan masuk surga bi ghairi azab pun dengan. Adeq saq tame gamaq jok dalem surge, dakat saq turus jaq misal. Laguq ndeq teresain saq aran siksa. Pedas, jamaah? Nah, pedas, jadi galeng, jadi kita nggih. Sampurayan, wantaq setengah sekeq, kurang sekecet, nggih. Nah, tentunya kita harapkan napi saq tiang sampeang niki moga-mogi bermanfaat. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan tepanjangang umur tiang pelungguh, tebedait malik lemaq leq bulan Rajab. Nah, berarti to jaq Isra Mi'raj. Semarang rauh Tuan Guru te Isra Mi'raj doang tebicara. Nggih. Ngoneq-ngoneq saq jamaah, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, naik mimbar membaca khotbah. Dari awal sampai akhir, cintaku tidak pernah berubah. Terus Rajab, Sa'ban, Ramadan, tulak malik, tulak malik. Inna lillahi wa inna. Tunas maaf atas segala kekurangan, kekeliruan. Matur tampiasih atas segala perhatian pelungguh senamian, nggih. Mo ndak-ndak saq bareh lamun beluan tan teban muq tipaq muq kepukep soken ujan, eleh pupur bebalu-balu dikit, nggih. Nah, purayan. Silaq tiang ngiring tutup bersama dengan tiang ngiring berdoa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa sallim. Wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan salihan maqbula wa rizqan wasi'an halalan tayyiban mubaraka binuri rahmatika ya arhamar rahimin. تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وارحمنا إنك أنت أرحم الراحمين. واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. الفاتحة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.